Gua, ta̱a̱ kɛ question mi tɔt kä dɔŋ, cä na believe dɔŋ bia jiŋ ni jɛ lɛr. Question dee wunɛ ni kɔn i̱ diaal tin pal luak Kuɔth gar cual Buay Kim. Buay Kim ram kɛl mi cia ŋa̱c kɛ wä ti lätdɛ kɛn diaal. Lätdɛ kɛ kɛ wä bɛ duɔr bɛ jek thin. La mi cɛ wä guɛy jɛ lan diɛw jɛ. Thilɛ ruac Kuɔth mi ŋa̱cɛ mi lätdɛ ni jɛ community kiɛ luäkɛ ni nakä jɛ. Ruac Kuɔth mi nɛɛnɛ jɛ kä tha̱a̱ŋ nath ti lat ni jɛ thok lat kɛn ruac Kuɔth. Diɛw jɛ cäŋ cäŋ kɛl kan mi riet kɛ thok dɔn amɛn ma. But some people, they think that nɛnɛ dɔŋ I'm jealous. I don't know why they jealous ko nɛnɛ lat kɛ ruac Kuɔth kɛ jɛ. Kan ŋa̱c ji̱ thok. Duŋni wä nɛnɛ. Buay cɛ ben la pastor. Lakɛ ji̱ Kenya kiɛ Nigeria ni kiɛ Rwanda ni kiɛ Zambia ni kuacä lot yɛ. Te kɔn kɛ pastor ikɔn Nuɛri ti dee ran lap. Ti dee jakɔ dee ji̱n ben la pastor. Ŋu ci Buay Kuɔth, Buay Kim cɛ jiɛn cɛ wä. Ca wä lak rol jur ti kɔn. Bɛ ben bɛ power ɔm bɛ ben dɔŋ. Pastor Nuɛri thilɛ kɛ luaŋ mi dee kɛn Buay Kim lak kɛ jɛ. Kiɛ ɣöö Buay Kim cɛ tin kɔn criteria ti dee thiäŋ ala pastor cɛ kɛ thiäŋ ci pastor Nuɛri cɛ raan dee lak ala pastor. While kɛnɛ tin go̱o̱ri tin di thiäŋ ala pastor kini kɛ thiäŋ. So jɛn guami ko guami, as long you pay money, ɛn puɔ̱ny ɛn makɛ dee mi cɔ jalɛ kɛ yio̱k dee kɛn lak ala pastor. So if I pay some cash, dee kɛn muc kɛ power mi wal tɔt dee kɛn kam dee na scam kɛ. Yɛn lɛ ni dial. La Buay Kim cɛ nyiir jɛ thil mi lo̱o̱k kɛ jɛ thilɛ personal problem kɛ jɛ. If you guys kɛl go̱rɛ bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. But ni thaŋ wan lɔcdɛ la icam ɛlɔ̱ŋ mi guic ŋuɛn mi guam mi cɛ cuŋ guam mi dee la luäŋ mi dee luäŋ ni do̱rɛ kɛ ti ŋuan ti dee na luäk kɛ kuɛ scam ni community kɛ ciöt ro̱o̱ nɛnɛ. I̱ bɛ mi cam kulɛ jek. Wut mi cie wut dan mi kui̱ scam ni manɛ kɛ kɛ guanɛ kɛ kɛ luak Kuɔth thiäŋ ni mɛn thin kɛn diaal. Buay Kim te story mi cɛ kɔ lar nɛ ni kɛ tuk de kɛ jɛ ni kɛ nhiam almost 2 years ago. Buay Kim a ram kɛl mi ci mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ mi dee kɔny kɛ jɛ dee lat. Kɛ Buay Kim a ram kɛl mi ci pal cɛ ciek jiök ɣöö nɛnɛ ey ji̱n. Gatdu mi te juey ɣɔni bɛ tëk. Go̱o̱rɛ yio̱w ti luak Kuɔth a go̱o̱rɛ yio̱w ti kur bädäk. Ɛn puɔ̱ny in ilat kɛ telephone cɛ ŋäth nɔmɔ i̱ thuɔ̱k mi jɛn i̱ ka̱cɛ jɛ a bä kɛ live a bɛ ben gak inyɔk. Tekɛ thi̱n mɛ receipt ni kä. Mɛ ca kam yio̱w ti kur bädäk ɔ. Kur bädäk dollar. Ci gat yiëëd jiɛn. Kɛ the following weeks. Mi ci gat li̱w ɔ. Wa go̱o̱r kɛ Buay Kim ci Buay Kim cɛ telephone kä cɛ kam nhial. Cɛ ruac kɛ ciek. Ci ciek cɛ nɔm bi lat kɛ social media ko in ilat kɔn jɛ Buay Kim cɛ ŋäth i̱ duer. So mi nɛ kueŋ piny kɔn jɛ ci nɛ kueŋ piny kɔn nɛ ey. Ji̱n scam ɔ guɔ päl. Cu lɔ wä community cu lɔ wä ni kä guɔ päl. Mi ni lat kɔn jɛ cɛ ŋäth. Gat cual pal jɛn rum ni kɔn jɛ cɛ guic kɔn ni okay. Cɛ ji̱ liŋ. La ji̱n mi yiër community ji̱n mi lät ni di kɔŋ cɛn diɛɛr but don't mess up with community Nuɛri. Bikɛ scam ca ji̱ ŋäc mi lätdi. Mi ci gat li̱w ko i̱ Buay Kim wä bä pal kui̱ gat ci gat bi li̱w ko gat te ni duel wal cɛ wä bä gat kɛn mi a kam yio̱w tɔ cɛ bath. Mi cɛ bath ɔ cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ. Bɛ jek ciek nyɔk ciek kui̱ lɛ kam yio̱w ko cɛ ŋa̱c nɛnɛ ci gat cɛ li̱w. Ram ɔ dee gɔny wal ca dee gɔny kɛ ŋuɔ̱t. Dee gɔny. Ko cɛ yio̱w kan kä ji̱ nɛnɛ bä pal kui̱ gat ci gat li̱w go̱r kɛ jɛ. Ca lɛ jiöŋ ni jɛ ŋun yio̱w dee ni tuɔɔk. But yɛn community Nuɛri mi jiök kɛ raan nɛ mɛ lɛ di ɛ duer. Ɛ yɛn gui̱ni ɔ ɛ jealous. Buay rɛ ni kul dee kul ɛ jealous kɛ ŋuk kɛ jɛ. Cɛ leny kɛ yio̱w. Cɛ leny kɛ ŋu, cɛ leny kɛ wut, thil mi leny kɛ jɛ cäŋ kɛl. Ji̱n la ji̱n jealous kɛ mi leny, leny nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dee community scam. Dee yio̱w naŋ kä na nɛnɛ, Kuoth bɛ ji̱ lɛl inɛ, Kuoth bɛ ji̱ lɛl inɛ, Kuoth bɛ ji̱ lɛl inɛ. Kɛ ɣöö Nuääri ciɛŋ dɔlɛ kɛ Kuoth. Kɔn community Nuääri do̱r Nuääri dɔlɛ kɛ Kuoth. Mi ci Kuoth, mi ca wä mi ya Kuoth mat thi̱n kɛl, ci ɛn dɛm ruac kɛ kui̱ Kuoth, Kuoth bɛ te nɛnɛ, mi nɛ mi te nɛnɛ, mi ciɛ nɛ mi lɛl nɛnɛ, bi Kuoth lɛl nɛ. Mën la lɔcdiɛn ɛ pɛn, la lɔcdiɛn ɛ jiɛk, a kɛ nɔ ɛ. Mi te Kuoth thi̱n kɛ lo̱ la ciek lɔcda jiɛk kɛ jɛ, la ca guic ɛ, bɛ do̱r ɛ bɛ luäk. Mi te Kuoth thi̱n kɛ lo̱ la ciek, la lɔcdɛ la jiɛthɛ. Kɛ mën ɛ kɛn daam na tɔ. La ni tin jek bɛc, tin bɛ jek bɛc ciɛŋä, tin jek community nɛ mɛ cuc lɔŋ rɛy community Nuääri kɛ lo̱ kɛ män Nuääri. Wuni Nuääri te la ran duɔr kɔn a guic sometimes, some of them. La Nuääri tin la män Nuääri, Nuäär community Nuääri, kɛ ni ti caŋ kɛ jiɛk lɔŋ, but kɔn ci kɔn kɛ nɛn. Ko kɛn, kɛ ni ti la diɛɛr tekɛ kɛ yiey, ko daap kɛn na. Ŋäc kɛn ɛ wä nɛnɛ, mi a cut Kuoth ca kɛk. Kuoth jɛ no̱o̱ŋ na puc. Of course, dee kɔn Kuoth dee kɔn a luäk. Bi raan bi kam duɔ̱r kɛ cut Kuɔth. Cɛ kula cut Kuɔth lät ni jɛ kärɔɔdɛ. Ɛn thilɛ duɔ̱p wee jɛ ci jealous kɛ jɛ kɛ ŋu ti dial kɛ kuɛn piny. No, thilɛ jealous kɛ jan kɛl. But min dee läŋ yɛ nyiɛ maari kä maari ti la pal luak Kuoth buɔy kim. Buɔy kim thilɛ Kuoth mi tekɛ jɛ cäŋ kɛl. Buɔy kim mi duundɛ mi Kuoth la thok ni Kuoth la luäk dee jiö ji̱n cu buɔy ku kiɛ expose. Kɛ Kuoth la ruacɛ ji̱ ran. Dee ben jiö cu ni mi lɛl na. Kä mi cɛy-tan thilɛ cɛy-tan bi luäŋ kɛ lat mi thok. Bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛl kä. Bɛ jiök mak mi lat mɔ thok. Kä bɛ jiök nɛnɛ mak. Mɛ lɛli mɛnɛ mi duɔ̱p Kuɔth la thok. Bi Kuoth bɛ luäk kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ. Bɛ jiök mak mi lat mɔ ci mi thok. Buay. Mɛ Nuääri cikɛ cuc kɛ buay. Lat ni yɛ thok. Yio̱w ti naŋ buay kɛ kä mɛ Nuääri ŋuan kɛ ŋuan mɛ kɛn yɛn nɛn. Ɛn cɛn ruac ɛ thil proof. Ca lat ɛn ni mëë cɛ ben kä live i̱ mak lɛl ni mɛn ɛ nyoth kɛ mëë cakɛ ben nyoth mɛn kɛ. Mɛn cop ba däk in different types. Ti ti thur ni kiɛn diaal tekɛn thi̱n. Mɛn dee läŋ yɛ yɛn mɛn diaal tekɛ Western world guɔ mɛnɛ. La Kuoth kamdu yɛn jɛ dee yɛ ruac yɛn jɛ. Kuoth cɛ raan cɛ näk. Mi ci cäŋdu ben bɛ li̱w thil Kuoth dee nhɔk bi li̱w. A raan ca scam a buay kimi nɛnɛ bɛ pal kɛ ciötdu bɛ tuɔk bɛ media kɛcɛ ka̱ny ni lep kɛ jɛ thulbil ciɛ kuäär. Mɛn da̱a̱n i̱ liak kɛɛliw. Thulbil mi cia thulbil ɛ. Ram kɛn mɛn kɔk kɛ thulbil. Lep kɛ jɛ thulbil la kuäär. Ni puɔ̱ny Yecu kɛnɛ kɛ lat tɔ̱tɔ̱ mi cɛ kɛ lat ni kɔn ji̱ ni dee ŋäth. Ca ca lip kɛ thulbil i̱ la kuäär tëë ka ja̱a̱pä ni guɛc kɛ jɛ kɛ ŋu ŋu. I̱ bɛ kun lät ci ɣöö nɛnɛ i̱ something different. It's nothing. Yɛn a yi ca scam. La mi yɛ wä gui yɛn wun Nuɔr kiɛ ŋuɛn diaal ti jiɛc rɔ̱diɛn kɛn diaal. Ŋuɛn diaal tin jiɛc rɔ̱diɛn ti la wun Nuɔri. Dhɔl ti ŋuan ti ŋuɛn ti jiɛc rɔ̱d age of 20 something years. Ŋäc kɛn buay kɛ mi scam. But yɛn na, yɛn män, duɔ̱p cin yɛ bɛl kɛ jɛ, ɣöö yɛn, kɛ yɛn nɛy ti ci Kuoth kɛ cak ala ɣöö nɛnɛ te yɛn kɛ yiey. Ci yi Kuoth yɛ cak ala te yɛn kɛ yiey, la yɛn a diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛ ca cut Kuoth ca kɛ. Bi lɔcdun bɛ jiath. Bia luäk ɛn bia thok. But ga, Kuoth a yɛ kuɛ näk kiɛ yɛ kuɛ pen ɣöö nɛnɛ, hey, ji̱nä, ci bo̱o̱ cäŋ kuäär Kuɔth mi ki̱n buay kɛn ki̱n ɛmɔ yɔ̱ŋ. Tin ci buay kɛ lat kɛn diaal, dee yɛn kɛ guic kɛn diaal kɛ ka̱ny, kä ŋuan ka̱ny ni kɛn. La Kuoth mi kui̱c expose kiɛ ruac kɛ kui̱ Kuɔth. Na tëë mi dee tuɔɔk kä jɛ. Buay kɛn ti cɛ lat kɛn diaal kɛ ka̱ny ni kɛn diaal thilɛ thuɔ̱k tɛtɛ. Cɛn expose ni jɛ. Tin cɛ lat kɛ diaal kɛn thok kɛn kɛ ti tekɛ proof ni. Lan thilɛ mi tekɛ kam da kɔn jɛ buay kuacä ni puɔ̱ny kɛn min jɛ bok kɛ tetdä kɛ mal in person. But kɔn ci kɔn ŋi̱i̱c kɔn nɛnɛ ba kac ba support. But ciɛ ram kɛl kä kɛn itɔ. Min ti nin ba la di nɛnɛ mɛmɛ duer. Lo̱k gi̱ kiɛ nhɔk yɛ. Buk a within. I don't give a damn. Instead of wä nɛnɛ dee dualän kɛ buay kim cuk dualän kɛ kuar di ruac Gambɛl lat kɛ kɛ duniɛn. Cɛn ruac live video kɛ cɛn tok kɛ cɛ ben kä America. I'm start talking tanɛ kɛ Gambɛl, tanɛ kɛ Ethiopia. Thaŋ wan ran wä nɛnɛ mak bɛ wä ruac kä America kɛ. No. Mi ti mi jɛ nɛn lat jɛ. Ci ji̱ dit kä. Whatever yɛn cakɛ jɛn, min buay kim. Dee ti diaal di thuɔk dee kɛ tuɔk. Kɔn nɛy diaal tin kɔn yɛn nɛy diaal kɛ yɛn bo̱o̱th luaak Kuɔth diaal tin ti lo̱k kun ti gööl. Gari yɛn mi ŋäc yɛn nɛnɛ tëë ram mi lät ti jiäk kɛ duɔ̱p Kuɔth. Mi cɛ kɛn thil ca buay ci nɛy diaal ruac kɛ jɛ. Bɛ kul lät ci lɛl dee kok kɛ jɛ thi̱n bɛ kul ba kul wee duun ɛ Kuoth la thuɔk ci jɛn. Jɛn puɔ̱nyni jɛn kɛ duɔ̱p dee päl kɛ jɛ mɔ. Kɛ ŋäc yɛ raan mi cɛ kac duer la cua wee a kuɔr yom ni jɛ kɛ cɛ ku thuŋ duer. Cɛ dee la ŋäc jɛ nɛn dee Kuoth päl kɛ ca kɔn advice lɔŋ. Kɛ ji̱n päl kɛ tɔ̱tɔ̱. Mi cɛ jɛ kɛ thok ji̱ raan Kuɔth la thok kuali cu tekɛ live ni cu tekɛ show ni cu ka̱ny ni ku ti kɔn cu kɛ nyuth thin la lɔcdiɛn a waŋ. Go̱o̱rɛ jɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn la advice. Ci yɛn ŋuɛ̈ni Nuäär ti kɔn ti tekɛ youth kɛ ŋu. Buay Kem dee yɛn wä kɛ petition. Dee yɛn community dan dee yɛn luäk. Ram kɛl mi te nɛn kɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ dee gaat kɛ rɔm kɛ dɔ̱ŋ dee ciɛ man kɛ rɔm kɛ jɛ Buay Kem scam. This guy is the number one scammers. Instead of tëë kɔn pal thun ëë kɔn ɛ cɛn in wan te ti kɔŋ thin America duŋ wan loŋ tekɛ thin kɛ jɛ. I'm a fucking FBI kɛ jɛ. So kono bia tekɛ mal luek ni yɛn community Nuäri. Ɛn ci lɔcdä tɛth.